vel. Frekar stórt tap í Keflavík í dag, hvað að gera sjá okkur? Hvað tapið þessu? Byrja bara varnarlega fyrst og fremst eins og þú veist bara 98 stig en þeir voru komin með 98 stig og þú svara 4 mínútur rétt eftir leiknum eða þeir eigum að fara miklu lengra. Þú veist við bara leyfum þeim bara að komast upp á körfuna bara og við dekkum ekki Cameron hérna fór bara að skora 8 stig bara með að dreifa til vinstri og þú veist við öndum ekki sem stoppa og þetta bara svona setti tónin fyrir leikinn og við reyndum að berjast til baka bara og lendiði 90 stig og undir í fyrri hálfleiknum. Já. Komið til baka og eru eru 6 stig frá þeim bara hérna í þriðja leikhlutanum. Hvað gerist þá? Það getur bara eitthvað svaka kappi á Keflavík. Já, þeir náðu ykkur svona transition leik í gangi svo vorum við reyna að tvöfalda eða svona vorum við reyna að hjálpa niður á Cameron og hann var að finna opnum mennina. Reggie fær þrjú skot þannig að brotar hann að þriggjast eða svo seta hann að trist og að komi aftur upp í 12 stig og þá er þetta aftur orðið fljótt að gerast. Hafið þið farið svona frekar hægt á stað á þessu tímabili, náðu þið góðan sigur í síðasta leik. Hvað hérna, hvernig er liðið að koma saman eftir veikindin og meistingrundar? Bara fínt, við erum hann á hörkuæfingum, við bara, veist, gæðin eru kannski ekki það frábær hjá okkur sóknarlega, við erum líka, sko, ég hitti bara ekkert í þessu leik og það er bara stundum meira þannig, En hérna, við höfum bara að gera betur í að mæta tilbúnir í leiki og ekki lendi í þessari grifju sem við lendum alltaf í, víst, eins og móti Haukum og núna hérna og jafnilega móti Stjörnunni heima og lendi í þessari grifju. Við höfum bara að mæta tilbúnir. Takk fyrir.